Igwaning istorya ning pagkamo na nangyari sa barangay Balinat. Igwaning duwang daraga, pareho magayon-gayon, soledad y corazon. Anduay nabot ning pagkapungaw, kaya sinda nakaisip maglakaw-lakaw. May nasabatan na sultero, namuot sindang pareho, kaya naglabo-labo. Ang ngaran kan sultero Botorno, aki siya kan gwapitong Ignacio. Nagistar sinda sa Kristo, aranika at sumpanyo, para tindanin puto. Ang ginibo kan sultero, dinulag si soledad. Ang pobreng si corazon, naglukso sa bubon. Dahil na siya natakot sa ngaran nin pagkamo. Mas marhay pang magadan kun mayo na momotan, hunahuna sanaan. Pagkalipas nin tulomay kalipkip na taon, nagbalik si soledad, mayunan ning nagong. Igwa pa siyang nadilin siya, duwang aking duldulon. Puro pa sipunon, tad-tad paning kurikong an kagaw maghapon. Kaya kamu mga daraga, naday pang nadilin siya, mag-isip-isip na muna bago pa madisgrasya.